Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Āḷaviyaṃ viharati Āḷavakassa yakkhassa bhavane. Atha kho Āḷavako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā, nikkhami. Pavisa samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā, pāvisi. Dutiyampi kho Āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā, nikkhami. Pavisa samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā, pāvisi. Tatiyampi kho Āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā, nikkhami. Pavisa samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā, pāvisi. Catutthampi kho Āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Nakvāhaṃ āvuso nikkhamissāmi, yante karaṇīyantaṃ karohīti. Paññantaṃ samaṇa pucchāmi, tassa me na byākariyyāsi, cittaṃ vā te khipissāmi, hadayaṃ vā te pālissāmi, pādesu vā gahetvā pāragaṃ gāyaṃ khipissāmīti. Nakvāhantaṃ āvuso passāmi sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya. Yo me cittaṃ vā khipeyya, hadayaṃ vā pāleyya, pādesu vā gahetvā pāragaṃ gāyaṃ khipeyya. Api ca tvaṃ āvuso puccha yadākaṅkhasīti. Atha kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃsūda vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃsu suciṇṇo sukhamāvahāti. Kiṃsu have sādhutaraṃ rasānaṃ, kathaṃ jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Saddhīda vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Saccaṃ have sādhutaraṃ rasānaṃ, paññā jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Kathaṃ su tarati oghaṃ, kathaṃ su tarati aṇṇavaṃ, Kataṃ sudukkhaṃ ajjeti, kataṃ suparisuññeti. Saddhā etareti yoggaṃ, appamādena annevaṃ, viriyena dukkhaṃ ajjeti, paññāya parisuññeti. Kataṃ sulabhati paññaṃ, kataṃ suvindati dhanaṃ, kataṃ sukittiṃ pappoti, kataṃ mittāni gantati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ, kataṃ pecca na socati. Saddhā no arahataṃ dhammaṃ nibbānapattiyā, sussūsā labhati paññaṃ, appamatto vicakkhaṇo, patirūpakārī dhuravā, uṭṭhātā vindati dhanaṃ, saccena kittiṃ pappoti, dadaṃ mittāni gantati. Yassete caturo dhammā saddhassa garamesino, saccaṃ damo dhiti cāgo, save pecca na socati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ, save pecca na socati. Iṅga aññepi pucchansu, puthū samaṇabrāhmaṇe, yadi saccā damā cāgā, khantiyā bhiyyo na vijjati. Kathaṃ sudāni pucceyyaṃ, puthū samaṇabrāhmaṇe, sohaṃ ajja pajānāmi, yo cattho samparāyiko. Atthāya vata me buddho, vāsāyāḷavimāgami, sohaṃ ajja pajānāmi, yattha dinnaṃ mahappalaṃ. So ahaṃ vicarissāmi, gāmāgāmaṃ purāpuraṃ, namassamāno sambuddhaṃ, dhammassa ca sudhammatanti. Evaṃ vutte āḷavako yakkho, bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho Gotama, abhikkantaṃ bho Gotama. Seyyathāpi bho Gotama nikkujjitaṃ vā ukkuñjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlassa vā maggaṃ vā cikkheyya, andhakāre vā telapañño taṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evametaṃ bhotā Gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhavantaṃ Gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakammaṃ bho Gotama dhāretu, ajjataṃ ye pānupetaṃ saraṇaṃ gatanti.